Ikamata video ya mtsiku la lero mukhala mutadziwa zina mwa zotsatira zomwe zikhalepo chifukwa cha nkhondo yomwe ilipo pakati pa dziko la Iran komanso USA mogwirizana ndi dziko lija la Israeli. Pali chiopsezo chachikulu chimene chikhalenso chokhuza maiko ochuluka pa dziko lonse lapansi kamba ka nkhondo yomwe ikumenyedwa mdziko limeneli la Iran, imene dziko la Iran likumenyana ndi dziko la USA mogwirizana ndi dziko lija la Israeli. Ndipo nkhondo iyi yayamba pa 28 February pamene mtsogoleri wa dziko limeneli adaphedwa ndi bomba limene lidaponyedwa mdzikoli kutsatira joint ya pakati pa Israeli komanso America. Ndipo m'malo mwake dziko la Iran nalonso layamba kuvumbisa mabomba ankhaninkhani mdziko la Israeli komanso m'malo momwe muli military base ya dziko la USA. So zina mwa zimene zingadze zimene ndi zotsatira zoyipa zomwe nkhondo pakati pa Iran ndi mgwirizano wa USA ndi Israel ingabwerese ku maiko aku Africa kuphatikizaponso dziko la Malawi ndi monga kukwera kwa mtengo wa mafuta. Zimenezi zikhuza maiko ochuluka aku Africa. So maiko ambiri aku Africa monga Malawi amagula mafuta kuchokera ku Middle East, ndipo ngati nkhondoyi ipitirire zisokoneza njira zomwe mafuta amadusa makamaka ku Strait of Hormuz, ndipo mtengo wa mafuta pa dziko lonse udzakwera kwambiri. So zotsatira zake kuno ku Malawi ngati dziko patokha zikhoza kukhala zonena kuti kusowa kwa mafuta ma station kukhalano kochulukira ndipo kukwera kwa mtengo monga ya ma minibus ikhalanso ikupita patsogolo kwambiri, ndiponso nkhani ya kukwera mtengo kwa fertilizer kukhala kukuchulukira andi kuchulukira kwa mitengo ya zinthu zonse kapena kuti inflation. So nkhani ya kukwera kwa mitengo ya zinthu zonse imene tikufotokoza kuti inflation imeneyi ipangisa kunena kuti zinthu monga zakudya zikwere mtengo chifukwa zimatengera mafuta amene amagwiritsidwa ntchito pa mayendedwe kuti katundu osiyanasiyana akhale akutumizidwa m'maiko, ndipo katundu monga chakudya amayenderanso transportation. So nkhani ya nkhondo ipangisa kuti mafuta akakwera zakudyanso nazo zikwere mtengo chifukwa kayendedwe kake kakhalenso kodulirapo. So nkhani ina ndi kagwiritsidwe ntchito kamagesi kakhalanso kukwera mtengo. Musayiwale kunena kuti mafuta wa maiko ena aku Africa amagwiritsanso ntchito ngati njira imodzi yopangira magesi amene amagwiritsira ntchito maiko osiyanasiyana. So zimene zinso zichita affect ndondomeko kapena ntchito za magesi ku maiko ochuluka pa dziko lino lapansi kuphatikizapo maiko akuno ku Africa. So zinthu zonse zomwe zimabwera kunja zizikhalanso zokwera mtengo kwambiri kamba kunena kuti maulendo ambiri adzikhala jaonena kuti ali pa chiopsezo mwina kuopa kuchitidwa ataki. So mitengo izikhala yokwera kwambiri. Komanso chinthu china chimene chikhuzike kwambiri kuno ku Africa, malonda ndi mayendedwe akatundu ngati njira ya panyanja kapena ndege zisokonezeka, ndipo zogula zochokera ku maiko monga China, Europe kapena Dubai zizikhala zochedwa kuti zifike maiko osiyanasiyana, popezanso maiko amenewa achitidwa affect maka dziko la Dubai, ndipo posachedwa pa alesakai kunena kuti pasakhale pakuchitika nkhani za aviation. Musayiwale kuti dziko la Dubai ndilodziwika kwambiri ndi nkhani ya aviation, ndege, ma transportation a ndege kwambiri Dubai ili patsogolo. So panopa imisakai ma airport awo kuti iyayi atsakhale akuyendayenda mlengalenga apo pakuti mwina pathanso kuchitira affect ndege zawo kuphulisidwa. So zimene zizi zithandizira kunena kuti katundu yemwe amagulidwa maiko akunja azifikanso maiko mochedwa chifukwa chona kuti nkhondoyi ikhale ikuchita block njira zina zimene zimagwiritsidwa ntchito kutumizira katundu. So nkhani inanso ndionera kuti katundu monga tea, chimanga kapena tobacco ya akhoza kumapezeka kuti ndi ochepa, mitengo yake izipezeka pang'ono ponena kuti maiko ambiri aleka kuyitanisa kaye kuopa ataki monga takamba kale chifukwa nkhondo iyi panopa ndionera kuti ikuchita affect ambiri. So ndege ndi maboti mitengo yakenso ikhala yokwera kwambiri chifukwa cha chiopsezo cha nkhondo imeneyi. So chinthu china chimene chichite affect maiko kwambiri ndi nkhani yakuchepa kwa chuma cha dziko kapena kuti economic slowdown. So amalonda ambiri pa dziko lonse lapansi aziopa kuyika ndalama zawo ku Africa monga mwachisanzo nkhani yogula mashare
ndi kuchita invest. So ma investors azikanika kubwera maiko aku Africa popa nkhondo ipona kuti njira zimene agwirisezo zikhalanso zoti zili affected ndi nkhondo zichifukwa maiko ambiri aku Middle East ndi amene timaona ndithu alikalikiliki kuchita nkhani za ma aviation monga takamba kale. So zipangisanso kuti economic slowdown ikhuze maiko ochuluka chifukwa chonena kuti anthu ochuluka azikanika kubwera maiko aku Africa, ndipo amalonda apa dziko lonse lapansi adziopa chifukwa kuti njira zake zomanga mazerezo ndi zimenenso zili affected. So mabanki achulukisanso ndalama zobwerekeza mapeto ake nditi mabanki mukhala ngongole zochuluka ndi maiko odalira zokopa alendo monga Egypt, Morocco, Kenya athanso kutaya ndalama zambirimbiri pona kuti nkhondo ikhalenso ikuchita affect magawo ngati amenewo. So pali chinthu chinanso chimenenso chikhale chovuta kwambiri chimene chipangise kuti zinthu zambiri zifike povutirapo. So zisokonezo za ndale ndi chitetezo zikhalenso zikukhuza maiko ochuluka chifukwa chonena kuti maiko ena aku Africa ali ndi maubwenzi apa dziko lonse ndi maiko monga USA, Israel, Iran. So mukaona maiko atatu amene tawatchula wanda amenenso ali involved mu nkhondo iyi. So maiko ambiri aku Africa akhalano akukhuzidwa pa nkhani ya chitetezo chifukwa chona zoti maboma aku Africa angayimisidwe pa kukambirana ndipo kutengapo kumbali kwake kukhala kuvuta chifukwa chona kuti dziko limene mwina limasapota Israel kumandira kuno ku Africa lizikhala likuvutika kuti litenge mbali kuti akhala mbali yake ili popeza maiko omweyonso enawo amakhala kuti akuthandizidwa ndi USA. So pokhala maiko aku Africa odalira kwambiri maiko akumeneku zipangisa kuna kuti maiko aku Africa nawonso pakhale chisokonezo pa nkhani za ndale komanso chitetezo chifukwa pazikhala povuta kuti atenge mbali andi kuti aonesere kuti ali mbali yakuti zikhalanso zoti za questionable. Machisanzo dziko la South Africa ndi limodzi mwa maiko amene ali pa mgwirizano uja amene amatchula kuti BRICS, umene dziko la Iran lilinso muti lidakali mumene momwe. Komano South Africa yonse zimatanthauza kuti America imawathandiza ndipo Americanso ili mbali imodzi yoti imathandizira konso kumene ku South Africa. So pa nkhondo iyi zikhale zovuta kuti aonese mbali, komano dziko la South Africa ndi mdani wake kwambiri wa Israel, ndipo Israel ndi South Africa zisamaonelana kukondwa, komano pamenepopo zikhale zijazona kuti uonesere mbali ukhalanso kuzipachika wekha popeza umakhala uli mabwenzi angapo amene abwenzi ako ndi ameneno ayambana. So kuti ukhale mbali imodzi umaoneka kuti iweyo ndi munthu wokondera, so umasowa kuti uchita motani. So zimenezi zikhalanso zina zimene zikhale zochita affect maiko aku Africa. Chinthu china choonjezera pamenepo ndichona kuti magulu owukira amene amachedwa kuti ma terrorist groups so agwirisa ntchito nkhondo imeneyi ngati njira yawo imodzi yonoti apezere njira yoti nawonso azipangira nawo nkhondo m'maiko pogwirisa ntchito nkhondo imene ikumenyedwa. So ma terrorist group akhala akupezerapo advantage pa nkhondo imene ya Israel, Iran, USA. So nkhani ina ikhala ya food security risk. So nkhani ya food security risk ndionera kuti nkhondo imeneyi isokoneza kuti njira zogulira zakudya kapena fertilizer zomwe zimachokera kunja zizakhalenso zokwera. Fertilizanso apezeka kuti wayamba kusowa kwambiri. So dziko likhoza kukhala pa chiopsezo cha njala maiko ambiri amene timadalira ulimi maka kuno ku Africa. So pamene fertilizer akhale akusowa ndi zina zotero zipangisa kuna kuti ku Africa njala ifike pona kuti anthu azichitanso mwina kufa nayo. So zikhala zovuta kwambiri chifukwa kuti maiko amene tikuwakambawa ndi maiko oti amathandiza kwambiri muzochitika zosiyanasiyana maka nkhani za ulimi. Mukaliona dziko la Israel ndi limodzi mwa maiko amene ulimi amausatanso kwambiri, ndi dziko limene limachita supply tirigu kwambiri. Iran limene limachita supply mafuta ochuluka. America ndi imene ili ngati donor wankulu amene amakonda kuthandiza maiko ochuluka pa dziko lonse lapansi. So ali onsewa involved mu nkhondo imodzi. So zikhale zovutirapo chifukwa chona kuti zimenezi zipanga affectinso maiko ako Africa. So chinthu china chimene chichitidwe affect kuno ku Africa ndi kupanda mphamvu kwa ndalama za ku Africa. So maiko ambiri pa dziko lonse lapansi amagwiritsa ntchito ndalama ija ya dola, koma chifukwa cha nkhondo imene ilipo izipangisa kunena kuti chifukwa choti maiko ambiri amadalira alendo kuti adze mdziko lawo kuti akhale akutolera forex yochuluka.
zipangisa kunena kuti maiko amene amadalira tourism ndi zina zotero forex ikhale yosowa. So foreign currency ikhaleno ikusowa maiko malo make ndalama zako Africa chifukwa kuti pansika sizimakwanisa kugula katundu pa international trade. So dola ikamasowa maiko akhaleno akupeza kuti katundu akukanika kugula komanso ndalama yawo ikhala ikugwa mphamvu kwambiri. So zimenezi zipangisa kuti kubwenza ngongole kwa maiko kukhale kuvuta, ndipo nkhani ndiona kuti maiko ambiri aku Africa ali ndi ngongole andi ngongole zake ndi za $. So pamene dola ikusowa zipangisa kuti maiko wanso akhale pa pressure yayikulu yonena kuti kodi ndalamazi azibwenza motani. So mwachidule pa nkhani imeneyi ndiye kuti zosatira zimene zingakhalepo maka kuno ku Africa mwachidule chabe ndiye kuti mafuta ndi chakudya zizakhala zokwera mtengo, chuma cha dziko chitha kuchepa, mitengo ya zinthu idzachuluka, anthu ambiri azamva zovuta pamoyo kozi madonors azakhala kuti chinthu china chimenenso chikhale chovuta kwambiri ngati negative impact kuno ku Africa ndi nkhani yakuchepa kwa thandizo kapena kuti foreign aid. So maiko ambiri aku Africa amadalira thandizo lochokera ku United States, maiko aku Europe. So ngati USA ikugwiritsa ntchito ndalama zambiri pa nkhondo, kugwiritsa ntchito ndalama zambiri pa nkhondo maka popanga zida, so thandizo la za umoyo, maphunziro ndi chitukuko lizachepa kapena kuti lichepa, and ma project ambiri amene ali pansi pa USA ayima chifukwa ndalama zawo zambiri azizilowesa ku nkhondo kupangira zida zimene azigwiritsa ntchito pa kumenyera nkhondo. So kusokonezeka kwa za umoyo chifukwa chona kuti ngati ndalama zaboma zisowe chifukwa cha inflation, zipatalano ziyambanso kusowa mankhwala, andi katemera ndi mankhwala ochokera kunja ayambano kuchedwa kufika maiko aku Africa chifukwa cha kusowa kwa ndalama ya dola imene ikhale ikugwiritsidwa ntchito kaye pa nkhani za nkhondozi. So maiko osauka kwambiri azavutika andi avutika chifukwa cha nkhondo imeneyi. So nkhani zina ngati zimene zichitidwenso affect ndi monga maphunziro. Yes, maboma achepesa ndalama zimene amapitisa ku maphunziro ndi cholinga choti alimbane ndi mavuto azachuma chifukwa choti ku maphunziro kuzichoka ndalama zochepa malo moti kupita ndalama zochuluka zimene zikakhale zikugwiritsa ntchito kumene ku sector imene ya maphunziro. Boma silimalowesa ku ndalama zochuluka andi chimene azichita azikhala target pa zinthu zimene zikuchita affect anthu wambiri pamoyo, malo mwa ma sector ena azioneka kuti akulandira zochepa andi ntchito zakumene kuzikhala zovuta kuti ziyendesede. So maphunziro apamwamba amene amachokeranso kunja azakhala ovuta chifukwa cha kukwera kwa ndalama ya dola imene izisowa pansika chifukwa cha nkhondo. And ana ambiri amene ndi ochokera makomo ovutika school azasiya chifukwa cha umphawi. Ifa zimene zizachitisanso kuti school ikhale yokwera mtengo maka ku school zimene zimalipiridwa andi zipangisanso kuna kuti school monga dongosolo la DPP lija litha kuoneka kuti masomphenya amene aja atha kuchitira affect chifukwa chona kuti school zikhale zaulere akudaliranso mathandizo akunja amene akumabwera mdziko lino. So chinthu china chimene chikhalenso chosatira ndi kuchepa kwa ntchito kapena kuti unemployment rate idzakhala yokwera. So makampani ambiri azachepesa antchito chifukwa cha kukwera kwa mitengo chifukwa tinawonso ndalama ikuwavuta kuti ipezeke bwinobwino azayamba kuchepesa anthu ogwira ntchito monga tinaoneranso mu nthawi ya COVID-19 mu nthawi imene ijayo tidaona akuchepesa anthu ambiri adaluza ntchito mu nyengo ya coronavirus. Makampani ya malo ngati tourism ngati maloji adachepesa ntchito ifo nthameja ndalama imavuta chifukwa alendo ndi anthu ena otero samabwera kuti azasiye ndalama zakunja zimene zimathandizira kuti anthu azilipidwa. So ma business inso ambiri adzatsekedwa kapena kuti atsekedwa chifukwa chotsowa katundu ifo katundu kuti abwere mdziko njira zake nso zikhala kuti zachitidwa affect ndi anyamata ambiri akhala pa mavuto aza ntchito. So kusokonezeka kwa ulimi fertilizer monga takamba kale kuti akakwera mtengo zokolola za maiko zikhala zochepa, zida za ulimi zomwe zimachokera kunja zizakhalanso zokwera mtengo ndi alimi ambiri akumana ndi mavuto akulu. So nkhani ya nkhondo imeneyi ndi yoti sikukhuza dziko limodzi, ikukhuza maiko ochuluka pa dziko lonse lapansi kuphatikizako akomwenso kwa azungu kumene nawonso amadalira maiko amene wa achiluya ku Middle East kuti azitumiza mafuta chifukwa maiko ambiri aku Europe
samayenga okha mafuta ndi mafuta ambiri amachokera ku mayiko aku aluya komanso katundu ochuluka wina amachokera kuno ku Africa. So chifukwa cha nkhondo izi zinthu zambiri zikhale zili affected and malo make katundu osiyanasiyana pansika akhalenso okwera pa dziko lonse osati pa dziko kwa dziko limodzi ayi komano kwa mayiko ochuluka pa dziko lino lapansi. So ndimafuna ndimve komanso kudziwa maganizo anu kunena kuti mukuiona bwanji nkhani imeneyi nanga muganiza kuti pamene kapachitike zotani kunena kuti mayiko asakhalenso affected kapena kuti nkhondo iyi kadangoleke kanthu wangu kambirana. So tidziwe komanso kumva maganizo anu through comment section pa nkhani imeneyi. Mu video msiku lalero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mark Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatserani ena mwa mavideos ambiri koma kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.